Kan tum vanram nun cu vawlei ah an te. Chungkhar vanram ser hna usih, a chungah dawtnak leng seh. Mithmai panh le hmurka ṭha in khat le khat kan i chawn hna lai. Dawtnak le remnak in sakmi run inn cu zei nih tuk kho lo. Innchungkhar vawlei cu vanram ah a cang. Zawtfahnak kan ton caan hna le lungdong in kan um caan hna khin saherh zawn ruahnak lungput he i hnem hi sila ai nakin a ṭha deuh thinlung chungril tiang a damter dawtnak tel lo nun cu zeisan aa tlai lo. Chungkhar vanram ser hna usih, a chungah dawtnak leng seh. Mithmai panh le hmurka ṭha in khat le khat kan i chawn hna lai. Dawtnak le remnak in sakmi run inn cu zei nih tuk kho lo. Innchungkhar vawlei cu vanram ah a cang. Innchungkhar ah ngaihchiat caan le khat le khat hmuh thiam lo caan ah lungsau thinfual teidornak nun ngei in ngaithiamtu si kan i zuam lai. Mi palhnak i cinken lo in Khrih lungput ngeimi chungkhar si hna u sih. Chungkhar vanram ser hna u sih, a chungah dawtnak leng seh. Mithmai panh le hmurka ṭha in khat le khat kan i chawn hna lai. Dawtnak le remnak in sakmi run inn cu zei nih tluk kho lo. Innchungkhar vawlei cu vanram ah a cang. Vawlei cung thlichia le tile lak i kan i dornak run in furruah le ṭhal ni lin lakah kan phentu zing le zan ṭha duhdim tein chuanrawl kan dumṭinak run in kutsakmi lei in hi vanram ah cang seh. Chungkhar vanram ser hna u sih, a chungah dawtnak leng seh. Mithmai panh le hmurka ṭha in khat le khat kan i chawn hna lai. Dawtnak le remnak in sakmi run inn cu zei nih uk kho lo. Innchungkhar vawlei cu vanram ah a cang. Chungkhar. Jesuh a si. Khrih thiang hran a kan Harnak zeikhom in kan khamh i thlichia hrang ah kan dornak. Zeikhom in kan khamh rih. Thlichia hran a kan dornak. Aw retheimi ca Jesuh kan lungpi. Retheimi ca lungpi a si. Aw retheimi ca Jesuh kan lungpi. Thlichia hran a kan dornak. Baibal kan rak rel lai. Harnak caan ah him, harnak caan ah him tein a thlatang ah a ka dorter. A biakinn chungah him tein a ka chiah i a sangmi lungpi cungah a ka chuan. Cucaah ka velchum i a ummi ka ral cu ka tei hna lai. Lunglawmhnak, lunglawmhnak authawng he a biakinn chungah a biakinn chungah ka raithawinak cu ka pekchanh lai. Hla ka sa lai i Bawipa cu ka thangṭhat lai. Cathiang kan relmi kan zate Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Hramthawk thlacamnak si lai. Kan zapi Pathian hmai ah ko ṭi hna usih. Zeizong vialte ser i a sermi cungah nawl a ngeitu kan Pathian, a hmasa bik ah na min kan in thangṭhat. Thangṭhat sunpar lianngan upatnak vialte Bawipa nangmah na ta si dih ko hna seh. Bawipa na kan dawt tuk, dawt awk tlak lo, vel ngaih awk tlak lo, na kan dawt vel na kan ngaih i nini chun caan te zong Bawipa chungkhar a thar in thlu na kan chuah ṭhan ti kan hmuh caah Bawipa kan i lawm. Bawipa ka Pathian hringtu kan nu le kan pa hna ni ni tiang An nunnak lamthluan ah Bawipa a ṭha bik in nangmah nih na umpi hna i Bawipa ka Pathian an nunnak lamthluan ah harsa lungretheih vansan thinphan thlarau tampi an ton cuahmah ko bu zongah tuni tuchun tuzan lei thengmang te zongah na sinah lawmhnak biachim kho ṭhan ding in nunnak thaw te na kan hlenpiak hna i damnak thluachuah te na kan pekpiak ṭhan hna caah na sinah lawmhnak bia kan rak chim. A ra laimi an nunnak lamthluan zongah maw Bawipa kan Pathian damnak thluachuah an hmuh i na sinin nunnak thaw te Bawipa an hmuh ṭhan i damnak thluachuah te he tu le fa hna kan sinah Chantlung chanchuak tiang a kan nunpi i thluachuah a kan phurtu kan nu le kan pa an si khawh nakhnga dingah tiin tu le fa hna nih maw Bawipa ka Pathian na sinah thluachuah hal nun saunak thluachuah hal maw Bawipa ka Pathian thlacam raithawinak dingin tuzan lei caan ah Bawipa an timhtuahmi vialte Bawipa nangmah nih rak theihpi hna law Bawipa ka Pathian rak cohlang hna law kan nu le kan pa hna nih Bawipa ka Pathian nun saunak thluachuah an hmuh i tu le fa hna kan sinah Bawipa Pathian chantlung chanchuak tiang an kan nunpi i thluachuah a kan phurtu nu le pa an si khawhnak ding caah na sinah thla kan cam. Kan nunnak kan sining kan caan kan problem vialte nangmah kut cungah kan in chan. Thiang Thlarau nangmah sawm bu he kan Bawipa Jesuh min thla kan cam si kan biakmi kan Pathian. Amen. Hi nu le pa hna caah nun khuasau thluachuah halpiaknak program kan tuahmi chungah a hung i tel khomi hika Khrihfabu in si hna seh, hika Cawbuk lei ah ummi zumtu hawidawt vialte hna le ralzaam dirhmun in Thlantlang cu nan kan theih ko caah ralzaam dirhmun in a hung dirmi hna u le nau hawikom dawt vialte hna hika hin nan kut kan in tlaih hna. Nan cungah khan a hung chuakmi nan cungah lunglawmhnak tampi kan nei ti kha a hmasa van chim ka duh. Hi program a hung chuah khawhnak ding ah hin tuanpi khan kan zaam hlan ti khan program kha kan rak nei si hmanh sehlaw Pathian nih nihin ni caan thengte hin tlam a tlinter. Ka naupa a hniangpa hi hin bia kan rak i ruah tawn i nu le pa caah hin thluachuah hal piak kho hna sih law ti hi saduh kan rak that ngai. Sihmanhsehlaw khua caan ṭhat lio ah kan ti khawh ve lo tikah hika zawn hmun ah hin kan ralzamnak hmun kum khat deng a hung sina bu in Pathian nih nu le pa hna damnak a pek hna i hi lio caan zongah i tuah ko seh ti kha ti tikah hin nihin ni caan theng ah hin kan ralzam liopi ah hi ti bantuk hi kan van tuahnak kha si ti zong kha van chim ka duh. I nihin ni ah hika nu le pa hringtu nu le pa thluachuah kan halpiakmi hna hi hika hin nan van hmuh ko hna i ka nu hi kum 70 a hung si ve cang. Cun ka pa hi kum 80 le kum thum a hung si. Hi chungah hin fanu fapa minung pariat an kan neih. Cu chungah cun kei hi upa bik ka si i ka nupi hi Rensung a si. Fanu fapa fanu pakhat le fapa pahnih Pathian nih rosung a kan pek. Cucun a pahnihnak ah Alzam kan ti i hika Leisen ah hin chungkhar he anmah chungkhar kan ti ko la cu annih he fa an nei lo. Sihmanhsehlaw ka naufa le hi an i cawm i khatikhan Leisen ah hin khua an sa ve. A nupi hi Parsung a hung si ve. Cun a pathumnak ah Kioling kan timi hi na hin ai tel kho ve lo. A nupi hi Zingci si i annih hi Tanbu an um. Atu hi Tanbu lei cu ralzaam dirhmun in an dir ve tikah Kuman ah kan i kan i fale sinah hin atu hi ralzaam dirhmun in an dir lio a hung si ve. Cu Kioling kan timi nih cun fanu paruk le fapa pakhat a neih ve hna. Cucun a palinak ah Bawi Ṭhai kan ti i a pasal hi Ngaiphai Ngaiphaipi si i Rengkun ah pastor a ṭuan vemi si i annih chungkhar hi ai tel kho ve lomi an si. Hi hna nupa nih hin fanu pakhat le fapa pakhat an neih ve. A panganak ah hika i hawirem te chung rembik te chungkhar an nu hi Dawt Hnem a hung si i annih hi fapa an nei lo, fanu pahnih te an van neih ve. Cun a paruknak ah Pardei kan ti amah he a hung kho lo, an pa le an fa hniang changtu cu hika hin hong ṭhu ve mi heng si. An pa le an fate tu kha an rak ra kho ve. Hi Pardei nih hin fanu pali le fapa pakhat a neih ve. Cucun a pasarihnak ah Thangtling kan timi atu zu ti a ummi atu thlacamnak a van kan tuahpiaktu hi a si. A innchungnu hi Ngun Renh Thluai a si i anih hi fanu nei lo fapa pathum a neih ve. Cun a hniang bik ah Ṭhamen Ṭial kan ti i hika hin an chung tein annih hi an hong kho. An fanu pakhat tu cu an hon pi kho lo. Anih nih hin fanu pahnih le fapa pakhat a neih ve. Cun hi nu le pa hna nih fanu fapa an kan neihmi chungin tu le minung 25, nu 16 le pa pakua, minung 25 hi hi hringtu nu le pa hna nih tu an neihmi hna si ti kha hika van chim ka duh. Cucun tu Tuchin pakhat tein neih keimah ka fanu upacem Esther sinin tu pakhat te an neih ve. Tu hi hi hringtu nu le pa hna nih tuchin pakhat tein hmu timi te kha van chim ka duh. Hi, hi ka pa, ka pa le chung hi unau paruk an si. I pa pakhat le nu pahnih nih thlanmual an kan liam tak i nu pakhat le pa pakhat hi pakhat hi Lawngtlai ah a zaam ve, pakhat hi Tlangrua ah amah changtu hi Tlangrua a zaam ve. Cun ka nu ka nu lei chung hi minung pasarih an si i hi chungah hin dam tein Pathian nih lam a hruai hna. A hniang bik cem pa hi zu i ta um ve. Cucun hika ka pu sang kan timi anih hi ralkap si pension a la ve cang tu zong ha van kan telpi ko a chung he. Cucun ka nu a nau le dang tu hi Lawngtlai i Lawngtlai Archuang ah Mizoram ah pahnih an um. Cucun hika Kalaymyo ah pahnih an um. Anu amah ka nu he hin minung pathum hika lei ummi ka an hong si ti te kha kan chungkhur kha nu le ka nu lei le ka pa lei kan chungkhar te kha mah kha te kha van chim ka duh i tuchin ni tiangah nu le pa hna nih hiti te hin kan ralzamnak kan dirhmun ah kan nih chungkhar hna cu nu le pa he hmunkhat te ah kan zaam ṭi la ti kha kan ti tikah hin motor zong kha um ti lo, cycle khan kan thiar chom hna tikah khan ka nu le tu ka nu le ka pa tu he tlangra lei ah khan tluangrian pa le nih khan motor he an van lak hna tikah hin ka nu le ka pa hi tlangru an zaam. Kha an zaam khan ka farnu Pardoi a pasal nih khan a ka pi le ka pu cu hika um cu si kho lo ti tisen ah a lak hna. Tisen an um khawh khan zeimawzat an um hnu ah hika ah Sarah pa nih hin hika lei um ding hin a hong lak hna tikah keimah he hna cun kum khat luklak kan i hmuh lo tikah hin ka nu le ka pa he zei hme lawh hnga ka ti, ka lungthin hin ka hlam peng hna. Sihmanhsehlaw kan van i hmuh taktak tikah hin cun nu le pa ruahnak bantuk si loin Pathian nih a dawt hna i ṭhawng ngai le cak ngai kan hmuh khawh tik hna ah hin kan i lawm khun. Pathian min kan thangṭhat. Hmailei zongah hi te bantukin tu le fa hna caah thluachuah a kan hampiak i nun khuasaunak an hmuhnak hnga ding caah hin nihin ni caan i kan tuahmi thil hi si. Cucaah cun tu le fa hna caah thluachuah a kan hampiak peng khotu le Khrihfabu caah thluachuah a kan hampiak khotu an si khawh zungzalnak hnga ding caah hin le nun khuasaunak nihin bantuk tein ralzaam dirhmun in kan hong dir tikah hin Pathian nih a hleikhun in a dawt hna i ka pa hna cu hiti a kengkul pipi si ko hmanh sehlaw Pathian nih nihin ni caan te thaw le chak in tu le fa hna, fanu fapa hna kilkhawi ko ding in Pathian nih damnak a pek i hmailei zongah nun khuasaunak khup le kha hmuh tiangin kum 80 le kum thum a si nain hi pin lei zongah Pathian nih damnak a pek i nun khuasaunak a kan champiak i tu le fa caah hin a sunglawimi nu le pa an sinak kha ding caah khan thla kan campiak u ti kha ka duh. Hi thlacam cahnak lei kap kha cu kha vial kha siseh law hika ah Khrihfabu Bethel Khrihfabu nan cungah hin a hleikhun in kan i lawm. Hika ummi Sarah pa le chungkhur kha nan rak zohkhenh ning hna, pumsa lei siseh, thlarau lei siseh, tihin nan rak kilkawi hna tikah hin ka hmuh tikah hin a hleikhun in hika rianṭuantu hna, ṭhihruaitu hna, kan pastor te kan sayamah te nan cungah khan a hleikhun in kan i lawm i hmailei zongah hin ṭhithruai hau peng ding dirhmun an si ko caah keimah ka mit hmuh ning ti ahcun ṭhithruai peng a hau ding dirhmun an si. Cu si caah cun Pathian bia in siseh, vulei lei in siseh, hmailei zongah hin cu hlan nan ṭhithruai hna bantukin rak ka ṭhithruai rih ko hna u ti kha chimh ka duh. Cucun hika ka nu le ka pa zong an van i chap ve tikah hin rian hlei kha a lianpi in nan hong neih tikah hin zingzan in hong kan luh chuah hnawh piak hna u law cutin cun thluachuah hi hong kan ham piak u ti kha van in sawm le thazaang van pe zungzal hna u timi te kha van chim ka duh ko. Cucun nihin ni caan ah hiti bantukin eidinnak lei ah a kan tawlrel piaktu, chung a kan ṭuan piaktu nan zate cungah khan hika innpa chakthlang Sihlawh Rualchan Khrihfabu re theimi nan cungah khan a hleikhun in kai lawm. Nan rianṭuan ning, nan i zohkhenh ning ka van in hmuh tik hna hin kai lunghmuih tuk. Nihin ni caan ah hika hin topi ding Pathian thangṭhat ding in a rak chuakmi kan hmuh hna tikah hin hika ralzaam lei in Thantlang ah a ṭhu dirmi hika lei zongah cawbuk ah kan hon cal zong ai hmu pengmi kan van si tikah hin nan cungah hin lawmh lo kan um kho lo. Kan nih innchungkhur khar zong nih kan umnak hmun tein kan in philh hna la lo. Cucaah cun kan ralzamnak dirhmun ah hin dam lunglawm te kan kir khawhnak kha ding ca zong ah hin fale hna kan umnak hmun cio ah kan damnak hnga ding caah thluachuah zong kha kan hal piak u. Nihin ah ai tel kho lomi zu et ah ummi kan nau hniangpa a chungkhar le ca zong ah khan hmailei zong ah thluachuah an hmuh i nu le pa u le nau Khrihfabu caah ṭhahnem santlaimi fapa sinak kha ding ca zong ah khan thluachuah kan hal piak chih rih u ti kha van in sawm hna ka duh i nihin ni caan ah Thlantlang lei kap in kan van in hmuh hna tikah an thlantlang zong ka van ngai i nihin ni caan ah hin ka mitthli zong kha a hung luang. Sihmanhsehlaw ni ni kha ta cun hitihin sunglawi tein thlantlang ah ti bantukin kan i ton ṭhannak kha ding cio zong ah khan hika zawn i rak chuakmi ralzaam mi vialte ka u ka nau vialte hna hawikom dawt vialte hna kan umnak hmun tu in thlacam tu in i chimtanh hna si law cu kan thlacamnak cu Pathian nih let lo in a kan um lai lo. Cucaah cun kan umnak hmun kip cio tu in thlacam tu in bawm hna sih. Tuzan lei caan ah hika zawn hmun a rak chuakmi nan zate cungah khan lunglawmhnak tampi kan nei ti kha van chim ka duh tampi kai lawm. Pathian nih a ka hruai zungzal vancung lunglei in a Ka tuahnak le ka tuahnak le ka umnak ah Jesuh kut in a ka hruai. Jesuh kut in a ka hruai ko. A ka hruai ko, a ka hruai ko, amah kut in a ka hruai ko, a kut in a ka hruai caah lungfel ka lung a si. A ṭha tukmi Pathian na min kan thangṭhat ko seh. Na cungah kan i lawm. Bawipa na Pathian na sinak na dirnak kan kai. Na Bawipa, Bawi Pathian, zumtu nu le pa an thluachuahnak a petu hna zong Bawipa kan Pathian cungah kai lawm. Bawi Pathian, Bawipa kan Pathian, an kongma an An tang dingah harsa e Cu bantuk cu Pathian nan thinlung dihlak ka au ka kawl law nan ka hmuh lai tiah a kan titu cu Pathian nangmah na si caah tuchun ni caan ah kan ca hrangah thil ṭha in khua kan khan piaktu lengmang cu nangmah na si ko caah le kan thinlung dihlak in aunak aw hi rak kan theih piak in ka nu le ka pa ca hrangah thluachuah van ni a tlak khawhnak hnga dingah thla kan cam ko. Misual pa nih ka aunak hi ka theih piak law ka nu le ka pa nih nun khuasauhnak thluachuah an hmuh khawhnak hnga dingah tuchun ni caan ah sathilon i a rian an ṭuanmi an tuahsermi hi na van catlap rang ah ṭial piak hna in rak theih piak hna law nun khuasau tartlung chanchuak zun ek fim hlawm hau chom tiang in damnak thluachuah rak pe hram ko sawh hna. Cuticun anmah zong tu le fa ca hrangah thluachuah za hal in cuticun khuk le khamuah tiang a dammi an si i annih nih an rian cun nangmah auh le tu le fa thluachuah hal piak hi an rian ah ai neihmi an si khawh nakhnga Thlarau Thianghlim na vanmi rak thlah hna in an nunnak ah rian rak ṭuan in cuticun lam rak hruai hram ko sawh hna tiah na zaangfahnak kan nawl. Tuchun ni caan ah hin minung nih khua kan khannak chungah tlam na tlinternak cung zong a lawmhnak bia kan chim. Kan nunnak a neitu nangmah na si caah nangmah kut ah kan nunnak kan rak chiah ṭhan. Jesuh Khrih min in thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Kha midang cu kan van ṭhu ta lai i Bible ca ka rel ta lai mu. Thluachuahnak Bible ca ka rel ta lai ka nu le ka pa ca kha. Kha ka nu le ka pa hmailei ah dam khuasauhnak nan hmuh khawhnak hnga dingah thluachuahnak Bible ka rel lai. Number a ngan paruk a hme 24 in ka rel lai. Bawipa nih thluachuahnak in pe hna in in zohkhenh ko hna seh. Bawipa nih nan cungah a hmai tlanter sehlaw vel in ngeih ko hna seh. Bawipa nih mithmai ṭha in pe hna sehlaw daihnak in pe ko hna seh. Bawipa nih thluachuahnak pe hna seh. Nan ṭhutnak te ṭhu ko mu. Tuchun hika hmun te ka rak phak tikah hin ka nu le ka pa ku le hna ka hmuh hna tikah ka nunnak ah thil a vun lang ngaimi te Pathian bia te hrawmṭi hna usih ti ka vun duhmi cu Genesis 48 nak te kha Te hi rel ka van duhmi si 48 ka zong te ka rak rel lai. Sorry, 46 te ka rel hmasa lai 46 lengah 30 le 30 bi te khan ka rak rel lai. 30 ka rel lai. Israel nih Joseph cu a thawh i nangmah kan hmuh cang hnu le na nung rih ti ka theih hnu paoh ahcun ka thih zongah zeihmanh a poi ti lo a ti. Cun 48 ca relnak ti khan ka hril ṭhan lai. Israel nih Joseph fapa le kha a hmuh hna tikah hi ngakchia hi ahodah an si tiah a ti. Joseph nih Pathian nih Izipt ram ah a ka pekmi ka fa a si tiah a leh. Israel nih cun ka sinah ratpi hna law thluachuah ka pek hna lai tiah a ti. Phungthluk bia. Nihin ṭih a nungmi ram ah kan um nain hi bantuk tein ka nu le ka pa zong hika na phak tikah a pakhatnak ah zeidang ruat loin Pathian an duh ti ka hngalh i Pathian an ṭih bakmi chungkhar an si ti ka hmuh. Kan Pathian tu nih sunparnak co ko seh. Cucaah tampi kan chim lai lo tu Bible kan rel bantuk te khan Israel nih Jakob nih a nunnak ah a chungkhar khar mangṭam ram i an um lio ah ka fale hna zeitin hin dah hika Kanaan ram i kan umnak ah hin cun caan sau kan um kho ti lai lo hi aw. Zeicahtiah kan nunnak ca a herh vemi cu nunnak ca ti lo lawng hi a herh ve. Kan nunnak a him khawh nakhnga ding caah zeitindah ra tuah bia kan i ruah hna lai i atu i kan ngeih ciami thil a dih te lai. Cu tikah tah zeitindah kan nun lai ti a fale a fa upa bik in a auh hna tikah anmah chung ting tein khurkhua an ruat i a si ahcun nan theihmi zeital hi a um hnga maw? Kan chungkhar khar kan him khawh nakhnga ding caah zeiti tal in cawlcanghnak lam a um hnga maw ti a fale sin in a hal hna tikah ka pa atu ah hin khua tlawng lamli pawl sinin kan theihmi cu Egypt ram ah hin rawl an khon i Faro siangpahrang nih rawl tampi a ngeih ko ti kan hngalh caah cu ka ram a te cun kan nun himnak hnga ding caah kan chungkhur khar caah kan cawl lai. Hei chim duhmi cu a taktak ngaingai si cu nihin ni kan tonmi pi cun aa dang nain nihin kan tonmi ngaingai le kan phaknak ah hin cun a sunglawi tukmi tu le fa nih nu le pa sin i thluachuah an hal tikah nu le pa tu nih hi kan tu le fa tling hna selaw an kut cung te kut za chung i thluachuah an piak ding tu a si. Anmah nih thluachuah an hmuh piak hna i kan fale hna hi hmailei nan kar hlannak thluachuah za Bawipa nih hruai hna seh. Hi vialte kan hmuh tu cu Bawipa nangmah thawng an si tiah Bawipa sin thluachuah hal piak tu te ka nu le ka pa sin in a lang ding tu khi si te ka ruah. Asinain nu le pa te nih kan ruah piak thiam i nihin ah cun kanmah can ai ah Khrihfabu ah hi nu le pa bantuk kan hman chinmi hna an um caah anmah sin tein Pathian sin thluachuah kan hal piak ko hna seh tiah a kan ruat thiamtu kan nu le kan pa nan cung te zong ka lawm. Ni tu le fa tling te hna selaw nu le pa te nih thluachuah pe pek i thluachuah te ham piak i an cung te ah hmailei an dam khawh nak hnga ding caah chansau ngan damnak an kutke theipar a chuakmi thluachuah an hmuh khawh nak hnga ding caah Pathian sin piak thluachuah han piak ding tu khi si. Cu ahcun kan i sawmmi vialte cu thluachuah hram ding tu khi kan si nain kan nu le kan pa thinlung tein a zei bantuk si zongah kan nih cu taksa i kan hrinmi hna kan fale an si nu le pa bak cu kan si. Sihmanhsehlaw kanmah nak a ngan deuhmi Pathian kan nei cu Pathian nak rian a ṭuantu kan pastor te hi nu le pa can ah kan in chiah hna nanmah tein thlacamnak kan ngeih piak ko an kan ti tik hin kan nu le kan pa nan cung te zong ka lawm i a lawmmi Pathian nih chansau ngandamnak thluachuah an pe ko hna seh. Bawipa nih nan nihin ri in hmailei nan ka hlannak tu le fa dihlak cungah Bawipa thluachuahnak le vel hi ni bantuk tlang selaw an kutke nih a tong thammi le an cawlcanghnak kungah Bawipa sinin thluachuah hmumi si ko hna seh ti te hin chim ka duh. Le ni ni chun ah cu bantuk tein hika i ni ni kan canmi kan rampi thil um ruangah kan nunnak a him khawhnak ha khoi ka dah kan kal lai. Zeitin in dah kan ṭhut dir lai tiah innchungkhar khar atu kan upa bik nih chim bantuk tein nu le pa hmenh hi kan rampi boruak ruangah inn lei kaltak awk a ṭha rih lomi zohkhenh a herhmi ruangah kan ute nih inn a hngah i nu le pa te kha cuka te rak kal chung u cun an in can deuh si cun kan nih zong sin te ra ve lai tiah anmah te i chawnhbiaknak um ko nain kan ram buainak rual le ṭihnak ruangah hmun ki ka kip te ah an i ṭhekderh in khua an sa ko nain khoika hmun kan umnak hmanh hin Bawipa kan lei a ṭan i Bawipa kan sinum ahcun kan nunnak a kan veng zungzal tu cu kan Pathian si kan Pathian min thiang um ko seh. Nihin ah cu bantuk ṭhiamṭhiam in a lung a fak bikmi kan sin a tel a duhnak ai tel kho lomi nau hniang bik US a ṭhu diarmi chungkhar khang hna zeitluk in nan lungfah lai. Nu le pa kong an ruat le u na nau vialte nih ṭhenawk dih tikah zeitindah khua kan sak lai zeitindah kan um lai ti thinlung an ruat nain khika hmun a Bawipa nih thluachuah a pekmi hna hi anmah chungkhar ca lawng si loin hika ah nu le pa sin ah thluachuah halnak maicaam i Pathian sinah raithawinak a kan tuahpiaktu chungkhar cungah kan Pathian nih a thang thluachuahnak pe ko hna seh. Nihin hin an mipum in kan sinah i tel hna men selaw an tuahsernak in an kan hrawm i an thlacamnak zong an kan hrawm ti hi zeitik hmanh a philh hna hlah usih. Kan sinah mithmuh in an um kho lo hmanh ah kan caah an kan tuahpiakmi caan nih nu le pa u le nau rual a kan pum khomi a sin thluachuah kho in a kan serpiaktu chungkhar cung Bawipa thluachuah pe ko hna seh. U le nau vialte a kan pum khawmter i a zeidang vialte ti ṭung lo kai lawm tuk kai lawm bik bikmi cu zeidah a si? Ka nu le ka pa hi an pawcawmnak a ngamnak hnga ding caah a za in chawva ka kuat hna le si la ai rak zohpiak hna u ti si loin le ka u te kha a umnak hmun ah ka zohkhenh lai ti lawng hmanh si loin an unau rual dihlak hika te na pung khawm i anung Pathian sin lawmnak bia rak chim law kan nu le kan pa te thluachuah hal hna tiah khika lei zuet in au thawng a thantertu fapa le chungkhar cungah kan Pathian thluachuahnak pe ko hna seh. Cu bantuk te nu na nau rual zong nih lungrualnak tein atu lio ṭih nung tu hi pu bik pu kan upa bik nih chim in Hakha tlun hi an ṭih tuk. Tisen lei Hakha rak phak hi an ṭih tuk. Zei ruangah lampi zei kan tong lai ti an chim kho lo. Ralzaam cu pei an si kom cu thawngpang ṭih ruangah a kalmi an si tikah ṭihnak nganpi he an um ko nain dawtnak thinlung tein nu le pa innchungkhar khar ka ah an na niam bik changmi Sarah pa le innchungkhar khar sin dawtnak thinlung tein an funtom i nu le pa thluachuah hal kho in caan ṭha kan hlantu kan Pathian a min thiang um ko seh. Nihin ah hin hi ka hmun te ah tu le fa dihlak nih pi le pu sin te ah thluachuah kan hal tikah Hika ah ka pa le ka nu thinlung ah hin zeidah a lawh hnga? Jakob Israel Jakob nih cun zeidah a chim? Joseph hi a nung rih ko ti thawng a theih hin ton a duh i hi caan hi aa hngahhlang tuk. A si a kun ahcun ka kalpi zok u nan ka chimmi hi a tling hnga maw tling hnga lo dah? Cu ni a phak tik taktak lawng ahcun dawkaw a nung rih timi hi ka hngalh khawh lai cu. Cucaah cun zeidang vialte kha ruat ti hlah. Kan dihlak in cuka hmun ah cun kal usih. Nan nau a run ri si cun ton awk a i tim hna usih. Hi program hi hi bantuk an i timlam tik ah hin caan tampi an lungre thei tuk la te ka ruat. Fale he hmunkhat te i ton lai, hmunkhat te ṭhut dir ṭi, ka nu le ka pa nih zeitluk in dah an ngaih lai i tu le fa nih thluachuah bal piakmi caan hi hmang kho usih ti zeitluk in dah an i ngaih lai. Ngangngan ngai tein an hmanmi chungah dawtnak thinlung tein hi program zong hi Khrihfabu nih an i tim kan i timlammi chung zong ruahthiamnak nun in a kan hrawmpiak i a kan hmuhpiaktu ka nu le ka pa nan cung kan i lawm i chungkhar nan dihlak cung kan i lawm. Bawipa thluachuah an pe ko hna seh. A va phak tik zei kong dah thei? A hmuh le cangka in zeidang bia a chim lo. Jakob nih zeidang bia a chim lo cu te. Zeidang vialte thil a hmuh hlan ah nangmah kan hmuh caah hin he nangmah kan hmuh hnu in cun kan nunnak hi a dih zong a poi ka ti ti lo a ti. Ni le tu le fa an hmuh nain kan nu le kan pa thinlung zeidah ruah hnga? Hi fale khoi ka dan um hnga kan hmu kho ti hna lai lo ti. Cu nun cun thinlung a khat tuk lai ti ka ruahmi si. Kan fale kan in hmuh dih cang hna i vavainak ram khoi ka hmun ah kan ṭhen lai ka hmun ah kan pum khawm i a kan tontertu cu kan Pathian a si tiah hngalthiamtu nu le pa Bawipa nih sasang an damnak pe ko hna seh. Tu le fa an hmuh hna tikah atu tein thaizing kip tu an kiar ta hna lai, an nun lileng taktak lai. Nihin kan i tonnak lawng a si lai lo. Bawipa nih hmunkhat te ah a thluachuah thar a kan hmuh tak lai, chungkhar kan tling ṭhan ko lai timi te hi kan thinlung tein ruat chih hna usih. Cucaah hika hmun te ah a ra khomi Bawipa nih hngalhpiak hna. Nanmah le nan tlaknak zawn i thluachuah kut a samh kan Pathian a si. Nu le pa hi vawlei ah hmuh khawhmi Pathian ṭihzah ding a si ti hngal in le tu le fa nih semnak pi le pu upa zia a thiammi fanu fapa tuanbia he aa dawh zungzal. Pakhatnak kan hmuh khawhmi Pathian a ṭihzahtu fale cu a nungmi Pathian cu an ṭihzah chinchin ti hi kan hngalh khawh. Zeicahtiah tuahsernak hi zumtu kan si caah kan tuahsernak nih pei Pathian fatak kan sinak cu a kan hmuhter cu. Pathian fa kan sinak taktak a langhtertu cu nu le pa sin i kan tuahsermi le nu le pa sin i kan, kan langhtermi thil nih hin Bawi Pathian a ṭihzah in nu le pa thangṭhat awk a tlak i upat awk a tlak mi a si ti hi nun a kan cawnpiak bantukin hika hmun te ah a langhngapi in kan nau kan hmuh khawh lomi USA a ṭhu diami si hna seh, hmunkip kakip hna nih nu le pa upatnak tang te ah thluachuah kut a samh i nu le pa sin thluachuah halmi fanu pa nan dihlak Bawipa thluachuah an pe ko hna seh. Hin nan tuahsermi hi minung hmuhnak cun tangka chawva tampi a dih lai i a lomi a lo ko lai. Nihin nan raithawinak le Pathian sin nan halnak hi muktu lei ka sawmmi kan dihlak caah cun vawlei chawva in thil tampi dih hmanh selaw nihin nan nan raithawinak nan dih lio heumi hi Elijah biakṭheng mei na lettu Pathian nih in theihpiak hna selaw minung mithmuh ah chawva tampi dih in nihin ah Pathian sinah nu le pa ca thluachuah nan halmi hi minung nih in pe ṭhen kho hna hlah men selaw nihin a nungmi Pathian hmai ah nan raithawinak a nungmi Pathian nih in theihpi in thluachuah za Bawipa lam in hruai ko hna seh. Minung mithmuh ah a dih a lio a heu ko, asinain tuahsernak a cohlangtu cu Pathian a si. Nan thinlung an hngalhpiaktu hna cu Pathian a si. Nu le pa upatnak te ah nan pekchanh in nan caan siseh, nan sinak nan i pekchanhmi Bawipa sin thluachuahnak nan halmi hi nihin chungkhar kha nih Bawipa sinah thlacamnak nan neihmi raithawinak nan pekchanhmi hi Elijah biakṭheng cungah mei na lettu cu kan Pathian si. Kan Pathian a mithiang ko seh. A pawngkam ah khanghmi sa cu vutcam le loral ah a liam ko nain a hngalhpiak i chingchiahnak nun lettu cu kan Pathian a si. Kan Pathian sunparnak co ko seh. Kan in hmuhpiak ko hna lo nan tuahsermi hi kan ei lai a dih lai, kan khim lai, kan va peipi ko lai. Mi tampi a lo ralmi tuahsernak bantuk in vawlei hmuh khawh lomi thil ah um hmanh selaw hmuh khawh lomi Pathian sin i thluachuah nan halmi hi a nungmi Pathian in chingchiah piak hna selaw ne mun kan kai mun nan kal nan nan rai thawn nan cohlan piak hna selaw a nungmi mei in a thak chingchiahnak pek bantukin nan ṭhut diamnak kip ah a nungmi Pathian nih pek ko hna seh, a thluachuah za lam in hruai ko hna seh ti hi nan sin te chim ka duhmi si. Cucaah tu zanlei caan ah hi bantuk tein Pathian sinah nu le pa ṭihzahnak in thluachuah haltu le tu le fa sinah thluachuah a halpiaktu hika hmun a nu le pa nan dihlak khoika hmun kan umnak atu te kan i tong hna. Atu te kan i hmu na Pathian nih caan kan ser piak seh. Atu kan i hmuh cang caah zungzal in khua kan sa ṭi i a hlan ahcun caan karlak kan i ṭhen na nain kan thinlung kan muihmai kan i hmuh bantuk tein hmailei zongah Bawipa nih damnak kan pe seh kan unau rual tling tein kan putu rual tling tein hi hmun le hi caan zongah kan nu le ka pa zong damnak tling he Bawipa nih lam hruai hna seh. Caan khat khat ai ka i Bawipa kan thangṭhat ti hna chungkhar kan tlin khawh nak an hin program hi a nungmi Pathian nih kan hngalh piak seh. Kan dihlak hmun kip ka kip kan unau rual umnak in Bawipa thluachuah kan donnak ah si ko seh ti te ka chim ka duhmi si. Pathian bia kan hrawm ko to kan dihlak ca Bawipa nih thluachuah kan pek piak ko seh. Amen. A kan dawtu kan Pathian na min thangṭhat ko seh. Amen. Na dawttu hna chungkhar kha na ngeihmi tu le fale nih hringtu nu le pa le caah lunglawmhnak thlacamnak Bawipa kan Pathian chansaunak ngandamnak lunglawmhnak daihnak an in hal hnu pinlei zongah Bawipa kan Pathian thluachuahnak na pekmi hna ti le rawl zongin kan Pathian lawmhnak kan langhter i cu zong cu Bawipa nangmah nih thluachuahnak na pek lai caah na min thangṭha ko seh. Hringtu nu le pa le caah taksa thinlung thlarau thluachuahnak innka hung tuah cang ko seh. Tu le fale vialte caah techin fapar ca tiang in thluachuahnak innka hung tuah cang ko seh. Na fale a hmangtu kannih kan zapi zong nih kan taksa thinlung thlarau damnak ca le na sunparnak ca nang nih thluachuahnak kan pek piak ko tiah na sin thla kan cam. Kan Pathian Bawipa tuzan lai caan ah na fale hi dawtmi na chungkhur khar unau rualchan cingla vialte Jesuh min thluachuahnak kan kuat dih hna. Kan Pathian na fale hi kan kan timhlamh piakmi ti le rawl le kan nunnak dihlak nangmah kut thiang hun pek buin kan tlantu kan Bawipa Jesuh Khrih min thla kan cam kan Pathian. Amen. Thluachuah a kan petu Pathian, a Fa Jesuh le Thiang Thlarau, vanrang kai le vancung khuami, mi zakip nih thangṭhat u sih. Amen. Zanlei ninem bantuk a si cangmi Sarah ti le pu ca tiin hrinmi tu le fale hna nih zan zanlei caan ah hi hringtu nu le pa pi le pu nih taksa thinlung thlarau thluachuah lun ngandam nunsau an hmuh khawhnak hnga ding caah Raithawinak an tuahmi chungah lenglei in aa telmi Pathian mithiang kan fapa kannih kan dihlak cungah siseh, thluachuah halpiakmi hna Sarah pi le pu cungah siseh, thluachuah halpiaktu ramchung ramleng ummi tu le fal vialte hna nannih nan dihlak cung zongah hin a hmun zungzalmi kan Pa kan Pathian a dawtnak a sung bikmi le misual mi hna kan ca thi tho ṭhanmi kan Bawipa Jesuh Khrih velngeih zaangfahnak le nifatin kan nunnak ah daihnak hnangamnak lawmhnak kan ṭhithruai tawntu Thiang Thlarau hawikomhnak cu nihin in atu le zungzal tiang donghcat lon hmun camcin ko seh. Amen. Chungkhar khat te i khuasa rualrem te i le ti hna hi sui le ngun hlawt vialte nakin a sung dih. Vawlei kan nun chung caan tawite hman zia thiammi innchungkhar cu kan tung vanram nun cu vawlei ah an pe. Chungkhar vanram ser hna u sih, a chungah dawtnak leng seh. Mithmai pan le hmurka ṭha in khat le khat kan i chawn hna lai. Dawtnak le remnak in sakmi run inn cu zei nih tluk kho lo. Innchungkhar vawlei cu vanram ah a cang. Zawnfahnak. kan ton caan hna le lungdong i kan um caan hna khin seher zawn ruahnak lungput he i hnem hi si le ai nakin a ṭha deuh thinlung chungril tiang a damter dawtnak tel lo nun cu zeisa aa tlai lo. Chungkhar vanram ser hna u sih, a chungah dawtnak leng seh. Mithmai pan le hmurka ṭha in khat le khat kan i chawn hna lai. Dawtnak le remnak in sakmi run inn cu zei nih tluk kho lo. Innchungkhar vawlei cu vanram ah a cang. Innchungkhar ah ngaihchiat caan le khat le khat thiam lo caan ah lungsau thinfual toidornak nun ngei. Ngaithiamtu si kan i zuam lai, mi palhnak i cinken lo in Khrih lungput ngeimi chungkhar si hna usih. Chungkhar vanram ser hna usih, a chungah dawtnak leng seh. Mithmai pan le hmurka ṭha in khat le khat kan i chawn hna lai. Dawtnak le remnak in sakmi run inn cu zei nih tluk kho lo. Innchungkhar vawlei cu vanram ah a cang. Vawlei cung thlichia le ti le lak i kan i dornak rung in furruah le ṭhal i lin lak ah kan phen Zing le zan ṭha duhdim tein chuan rawl kan dum run in kutsakmi lei in hi vanram ah cang seh. Chungkhar vanram ser hna usih, a chungah dawtnak leng seh. Mithmai pan le hmurka ṭha in khat le khat kan i chawn hna lai.